ini gempar apabila salah satu blok runtuh dalam sekelip mata pada 11 Disember 1993. Ia menyebabkan penghuni-penghuni di blok yang lain diarahkan keluar dengan serta-merta. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Andy di channel Andy Tech. Oke cuy, kita kembali lagi ke konten horor cuy. Dan kali ini saya mereaknya dengan cukup ada tantangan tersendiri gitu ya. Saya mereak video ini jam 1 lebih. Nih, kelihatan nggak sih? Saya bukakan dulu ya. Nih, jam 1. Oke, jam 1 dan lampunya juga seperti ini. Sebelum kita melihat video-video yang sangat menyeramkan di Malaysia, alangkah baiknya kita cari tahu dulu di mana atau tempat-tempat yang mana aja gitu ya yang benar-benar menyeramkan di Malaysia. Dan kali ini saya dapat video dari Kupi Go ya, yang mana judulnya itu atau bertajuk 5 tempat yang paling menyeramkan di Malaysia. Masa cuma 5? Saya nggak percaya kalau 5 cuy. Pasti masih banyak lagi cuy ya. Jadi kalau teman-teman ada mengetahui tempat yang sangat menyeramkan di Malaysia, bisa komentar di bawah cuy. Dan jom kita tengok videonya. Dan seperti biasa, kita hitung mundur lagi. Cuy, 3, 2, 1. Boom. 5 tempat paling menyeramkan di Malaysia. Oke, 5 tempat paling menyeramkan di Malaysia. Dan saya turunin sedikit volumenya, cuy. 5. Banglo Mona Fendi. Tunggu, yang kelima. Ini kita mulai dari yang kelima ya. Banglo Mona Fendi. Oke, ini kalau banglo bisa diartikan dengan kayak suatu tempat gitu, kayak banglo itu kayak perumahan kalau nggak salah cuy. Nggak tahu kalau arti di Malaysia gimana gitu. Di tempat kelima adalah sebuah rumah banglo seorang bekas artis tempatan yang juga dikenali sebagai bomo yang bertanggung jawab membunuh seorang ahli politik pada tahun 90-an. Bomo. Rumah banglo ini terletak di Seksyen 2 Shah Alam. Dari kelibat orang yang dilihat dari jauh, bunyi-bunyian yang misteri, keadaan rumah yang menyeramkan, serta cerita di sebalik penghuni rumah itu dahulu. Ramai yang mengalami pelbagai pengalaman misteri ketika berada di kawasan tersebut. Suatu ketika dahulu, Mona tinggal di rumah tersebut dengan suaminya. Bersama-sama dengan seorang pembantu, mereka bertiga didapati bersalah dan menghadapi tuduhan membunuh bekas ahli Dewan Undangan Negeri kawasan Batu Talam. Mukanya. Allahyarham Datuk Mazlan di sebuah rumah tanpa nombor di Kampung Perwas, Pulau Dom Rau di antara jam ya? 11 malam 2 Julai sehingga 9.30 malam 13 Julai 1993. Mangsa dikerat 18 dipercayai sebagai upacara ilmu hitam untuk menguatkan pengaruhnya di dalam politik. Sekali pandang, rumah tersebut bagaikan sebuah istana dengan rekaan rumah yang mewah, kawasan yang luas. Namun ianya sudah ditelan zaman apabila rumah tersebut kosong tanpa penghuni dan kawasan rumah yang usang. Tersegam indah pada waktu dahulu, kini semuanya hanya tinggal kenangan. Oke. Sebelum kita lanjut, sebelumnya saya melihat video ini lumayan banyak ya YouTuber dari Indonesia yang mereak ini juga, tapi demi sebuah konten saya nggak melihat video tersebut. Saya nggak mau nonton gitu cuy, karena kesannya kalau saya menonton video dari teman saya atau satu konten dengan saya ceritanya cuy ya, kesannya kayak gimana gitu ya, kayak saya mereak ini nggak real gitu. Makanya jujur aja ini kali pertamanya saya mengetahui kisah-kisah ini cuy. Oke, lanjut. 4. Mimaland.
Oke, yang keempat ya. Taman tema Minaline. Mima Line ya. Kalau nggak salah Mima Line ini. Ini gimana sih tulisannya, huruf apa sih? Mima Line ya. Mima Line. Oke, Mima Line. Mimalen adalah taman tema air yang pertama di Malaysia, terletak di Gombak, Selangor. Ia dibuat pada tahun kolam berenang ya. 1971 dan telah ditutup pada tahun 1994 karena faktor keselamatan, termasuk juga faktor kawasan persekitaran seperti kerap berlakunya tanah runtuh. Hampir 30 tahun yang lalu, ia tempatnya tersegar ini indah, rawan menyediakan banyak longsor tarikan gitu yang ya. menarik. Tawa dan riang kanak-kanak adalah sesuatu yang normal. Namun begitu, pada hari ini tawa dan riang kanak-kanak di kawasan tersebut adalah sesuatu yang menyeramkan. Banyak kejadian yang menyeramkan berlaku di kawasan tersebut. Menurut penduduk tempatan, apabila taman tema tersebut mula-mula dibuka, ia bagaikan tidak diperkenankan oleh kuasa mistik di kawasan tersebut. Pokok-pokok besar sering tumbang dan menghancurkan fasiliti permainan. Apabila ianya dibaiki dan dibuka semula, batu-batu sebesar kereta menghempap fasiliti yang lain. Yang berani kesini Hujan lebat siapa juga coba? sering berlaku membuatkan air lumpur gitu ya. dari bukit berdekatan membanjiri kawasan Mimalen. Beuh, Rentetan dengan kejadian-kejadian udah jadi ini, hutan. kawasan tema tersebut ditutup. 3. Penjara Oke, ketiga, penjara Pudu. Ini penjara ya, Pudu. penjara Pudu. Oke. Penjara Pudu di Kuala Lumpur dibina semasa zaman penjajahan British pada 1891, bertujuan untuk menempatkan 600 orang banduan. Blok-blok baru kemudian ditambah sehingga besar 6 buah banget. dan mengandungi 130 sel dengan kapasiti untuk menampung sebanyak 2.000 orang banduan. Walaupun Kayak begitu, pada candi tahun gitu ya. 1985, lebih daripada 6.500 banduan dipenjarakan, menyebabkan banduan terpaksa tidur bergilir-gilir. Keadaan kekurangan ruang yang amat terhad itu telah memaksakan penjara Pudu ditutup. Salah satu bahagian penjara yang banyak melakarkan cerita misteri ini ialah di Blok D, yang menempatkan bilik akhir dan bilik gantung yang menyaksikan 180 pesalah menjalani hukuman gantung sampai mati di situ dari tahun 1960 sehingga 1993. Ada juga kisah diceritakan yang warden di sana pernah mendengar orang menangis dan meminta tolong di bilik terakhir. Padahal pada waktu itu bilik itu tidak berpenghuni. Selain sering melihat kelibat manusia mundar-mandir di kawasan tersebut. Yang peliknya tidak ada seorang pun yang berada di kawasan tersebut kecuali warden itu. Pada satu ketika warden tersebut juga melihat bola api merintasi kawasan laluan penjara sebelum hilang di ujung laluan. Oke, tunggu dulu Ci. Kenapa penjara ini nggak dibongkar aja gitu ya? Sangat luas lagi tempatnya cuy. Daripada ya itu menurut saya sih cuy ya. Dan satu kata yang saya kurang mengerti, pelik itu artinya apa? Pelik. Kalian bisa berkomentar di bawah cuy. 2. Highland Tower. Nah ini dia, Highland Tower. Ini saya membuat postingan kemarin ya, tentang horor ini, dan ini requestan paling banyak ya yang berkomentar tentang Highland Tower ini cuy. Saya penasaran banget, pengen tahu gitu ya. Oke. Highland Tower adalah kawasan apartemen di atas lereng bukit yang didirikan pada tahun 1974. Apartemen. Cantik dan tersergam indah pada waktu dahulu, penghuni apartemen yang terdiri daripada 3 blok ini gempar apabila salah satu blok runtuh dalam sekelip mata pada 11 Disember 1993. Ia menyebabkan penghuni-penghuni di blok yang lain diarahkan keluar dengan serta-merta. Kejadian berdarah tersebut membunuh 48 orang. Kejadian berlaku disebabkan struktur tanah yang tidak stabil. Menjadi lebih teruk lagi apabila turun hujan lebat tanpa henti, menyebabkan tanah di kawasan tersebut menjadi lembut, secara langsung membuatkan ia tidak dapat menampung berat apartemen 12 tingkat tersebut. Apa yang menyayat hati, di sini rawan longsor cuy ya. Blok tersebut, pasukan penyelamat dan orang awam banyak mendengar jeritan dan ketukan mangsa-mangsa yang terperangkap di sebalik runtuhan. Namun begitu, hanya 3 orang yang berjaya ditemui dan dikeluarkan. 3 orang yang selamat. 1. Karak Highway. Oke, yang terakhir ini video
tempat yang paling keramat ya, Karak Highway. Oke, Karak Highway. Jalan Karak menyambungkan Bandar Kuala Lumpur dengan Bandar Karak di Pahang. Jalan sepanjang 60 km itu mendapat julukan jalan paling berhantu di Malaysia kerana sering berlaku kemalangan yang meragut nyawa. Selain kemalangan yang sering terjadi, penampakan yang menyeramkan juga sering terlihat di kawasan tersebut. Antara penampakan yang sinonim dengan jalan tersebut ialah Volkswagen kuning yang tiada pemandu, budak sekolah yang merayau-rayau, penunggang motosikal tanpa kepala, gadis yang menggendong anak, serta bas pengangkutan yang tiada pemandu dan penumpang. Ada yang percaya penampakan ini adalah roh-roh yang pernah terlibat dalam kemalangan di situ dan meninggal dunia. Dan ada juga yang percaya roh-roh di kawasan tersebut sengaja menampakkan diri mereka untuk menyebabkan pengguna jalan raya di kawasan tersebut kemalangan. Terima kasih kerana menonton video Kupi Show Fakta. Sila like dan share jika anda rasa video ini bermanfaat. Like laman sosial kami, Kupi-Kupi Global. Oke cuy, ini cuma 5. Mana mungkin cuma 5 cuy. Kalian bisa berkomentar di bawah cuy. Berapa kira-kira? Masih ada lagi nggak tempat-tempat yang memang sangat menyeramkan di Malaysia cuy? Karena ini cukup membantu juga cuy. Jadi buat teman-teman yang nggak tahu sama sekali ya, kawasan-kawasan yang ada di Malaysia gitu ya, siapa tahu ingin berlibur di sana nantinya gitu ya, dia harus tahu dulu gitu ya tempat-tempat yang sangat berbahaya gitu ya. Contohnya 5 ini, dan ini saya mendapatkan cuma 5 gitu ya. Oke, saya penasaran yang tower itu cuy, sumpah. Setelah ini saya akan buat cuy ya video tentang ini Highland Tower itu cuy. Di Kubi-Kubi kok nggak ada atau ada sih? Nanti saya cari tahu cuy ya. Dan mungkin sampai di sini dulu video horor cuy kali ini. Kita akan lanjut di video selanjutnya. Saya Andy undur diri. Thank you next dan thank you next.